na humtosani heze ntosa za kiislamu, nambe hukaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tengo hama ndalinu, ye kikomori, ne kiislamu, si uzibuwa ha aya za Kur'ani. Mdjenge shabaha, ho usongefu wa wakati, no pvanu liyo, no pvanu nandzo rende le djumwa la leo, lifanye namna yi. Baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Yedjo kaya, ye beramu yahe aya yinu, iyo nde tariki za mheshimiwa Raisi Jumhuriya, mhuu wahe daula ya Komori, الإمام، الإمام، والإمام، والرئيس عثمان غزالي حفظه الله. Haukaya hamwe aya yinu Mwenyezi Mungu hamba ukaya, namwambe no renda. Haizo, ye mhuu wahe daula, haelewe tafsiri yahe aya baada ya isoma, mara za uwaza. Harenge haitria nkodeni, ngiyo udowo, nguyangaliyo, tasina masihu. Ngiyo wadjibu pvo usoni mwahe, madama hanikiwa o uaminifu, no wakomori jimla. Ye mwezi 23 waho mwezi wa mai, mwaha 2019, haelewe aya yinu haika ndziani, ngedjumba hurenda, no wakomori ngwaonao, izo warendao. Ngedjumba hwamba na hurenda, no wamasiwa ngwazionao. Haizo, ye mouvance, ikao nde amini ze fikra, nde amini wo mwendo, ne ze ngayo za muhimu wahe daula, ikao nde alanizo uzifanya, nizo yatafalika zaifanye, ye mouvance ndro washangiria waono bora, warenge ye shabaha isho, watria nkaba mbondzi, hahundjia harumwa madjera mbali na mbali yahe Komori, yahwekeza na ufundisa na usomesa wakazi wa Komori, ukaya wakati udja, na niso angalie zifanyihao. Haizo, wandjia harumwa madjera, yahonese zafanyiha. Ziso ntsashi, na honesa zifaliki, na zimauso, pvanu no mwaha 2030, hotoka na mwezi wone, insha Allah. Haizo kana ukawale, haukaya, wo mwendo unu sa wandisiwa ngasina mifumo ya waza, leo ridja pvo nyungu dju, leo ridja pvo shimba dju, hauka ridja hambu fulusi. Haizo ngariwonao, ene mne djirma, ikao ndo yarengwa. Usiku wa leo unu, na sibahi, orilo pvanu, pvo sa fukare, sha pvo sa nane urese ya shenda, ya biduri ke Ikoni. Karina utoka wale, ngaridjo ukaribisa fundi watru, Sheikh Muhammad Osman, yadje yafunguwe omkontsi wa leo unu, فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi, tengo djitukufu, waheshimiwa, mwala harumwa ze tsanantsa mbali zahe ye Komori, mahudhuria hamdu wo siku ya leo yinu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsihimi pvanu ha niaba yahe ntsi ya Hambu, nimkaribiseni harumwa entsi yatru yinu, omdjini Mdjwaezi, ili ridje rimwishilieni izo mwapanga, mwafikiri, Mdje mrambiye, ili rione pvatsu eheli ya ushinda rifungasane nanyi, ripvwese nga uwontsi. Epvo ngo, zilwa dingoni. Ntsudjuwa iso ndjo umwambiyani ndrini. Haukaya, ena mndru waniso ndrongo itso tsi, eudjuwa huzalisa nayi, sho wadjoka hudja untsi timizindo. Epvo ngo ngedjo mkinishi haukaya, eheli ndjo urongowa pvanu, ngazidjo ukaya, mbotso mbapvi, sha mfikiri ko wandru wadjo hundunga pvanu, o wakalimani, wastaarabu, wadjuwao izo wadjo hamba, ili eze ndrongo zitsanganye. Watukufu, mwishiya pvo naka urongowa pvanu ndjamba bwana waziri, bwana fulani, bwana fulani, ndja wavumbuwa. Hauka ngamwamini uka ye gouvernement kayidjadja pvanu. Ye sirikali ya Imam Ghazali kayidjadja pvanu. Iyo nde mana natsuwavumbuwa. Sha mwamini ko wandru wadja pvanu, ndo wandru wahe mouvance présidentielle, ndo wanashama wahe ye parti ilo ndesa wezi. Iyo nde mana ikao ngamdjo amba kamhishimiwa bwana mwandzishi jimla wahe e mouvance iyo, no wandru ikao ngwashangiriyao, ngwaona dhwamana harumwa e mouvance. Niwapveshele marahaba handani. Niwapveshele marahaba hapvo ikao harumwa ze fikira zahawo, no mwendo wahawo, washangiriya hata watsunguwa Imamu Ghazali yatrende daula inu. Warudi wahimi wamshangiriye. Epvo ngo, pvala harumwa shama itsoka ushontsi. Yekaya sha siasa, yekaya sha mdji, yekaya, nde haina shama itsoka ushontsi, sha hana mabeya mararu watukufu. Namkaribu kwezi. Yahya, assalamu alaikum. Monsieur le ministre. Waheya no wanashama wahawo wambwao edimanga, les membres actifs. Waheya wandru ikao wa hishima wako huwashangiriya, no waparwao ma membres d'honneur. Waheya owandru ikao wo udjiviwa ne zirende hawo no warendao, wao ndo wambwao ma membres sympathisants. Epvo ngo emabeya yawo haina wandru wona zahawo wakofanya waendesa entsi. Izo nandzo nambiya mukhtaswar, na mwelewano, nyi wandru wahe mouvance, uka pvala ema ministre wala wo uparwa ye kimanga exécutif, wala tsi ndo warumao yentsi. Harumwa mahala wadjistehi wendza siasa wandzwe wendeleye, e gouvernement ila kerumutsi yo hambwa membre exécutif, wo wala wo hambiwa ne parti, eke parti ikantsi ha ukweli. Wala ndo wapvesheyao, ila nde mana ikao wandru ufanya na jitihadi yontsi piya, watsaha wana wahe parti, wawapveha madepite, wende hula, wende wado waniliya ze sharia zidjo utsongeza ye gouvernement ifanye hazi, eke parti ngiyo bombo, ye sirikali zo kabungu. Eke parti kaidjapangiha, yaka solidaire, yatsanganya, yamba la kweli, sha ngapvo état policier, ena mndru nge pitsikiliwa he mwananya, yentsi kayende izo ndrabo. Epvo ngo ngari mtafadhwali uninyi parti. Mhozwa ni sisi ma sympathisants wahanyu. Mhozwa ni sisi ma membres d'honneur yahanyu. O usiku mdjo ulawa, ritsidungwa riulawa, hasibabu ndani. Watukufu. Leo inu karitsumwambiyani ukaya, ngarandzao shao, ngarandzao shao, ngarandzao shao. Izo randzao mtsanganyihe, rihozone ntsi inu, haukaya président, harambiya ndrongoo mbili, ze ndrongoo mbili izo, nde programme de société yahe, na programme de société yo upangwa ni parti, halafu wadofanya e diagnostic, wambe sirikali kabala mfanya djau, msisi djau, msisi djau. Président harambiya ndrongoo mbili, harambiya amani harumwa entsi, eza pvili, harambiya émergence, ne émergence kedjikaya, eka ndru kwatsi pvwadzima, eka sharia katsufanya hazi, eka ye informel ketsu shangiriwa, wandru wadjo upangayo, wenda harumwa émergence. Watukufu. Omuda enge tsikana mada nyindji wadjo wandru wadjo wa urongowa. Tsidjo hamba zindji au nimwambiyeni zindji. Sha iso natso nimweshelezi sinu. Ngarandzo nimwambiyeni ukaya ye faliki yahe ntsi, rimbeshelao ni marahaba. Eza djiri Farantsa juzi zirimakinisha. Si wandru wa Komori rimakinishiha ne zadjiri yahe conseiller wahe présidence. Juzi Farantsa, haukaya riwonesa uka mwana kasomo ndrongoo wo yatsongwa ni fundi wahe. Relewa ke mafundi walo Farantsa, wasomesa walo Farantsa, kwatsina zifikiriya Komori, eka tsi ulo wipatsa ibu, wairende sitsi. Ebo ngwabo rimshingari, ngari mstehi unu, rikubali uka ngamfikiriyo, habu mwabo wandru tsi nda wala, nasi karina wadunga. Kwezi watukufu. Ngamwandzo nitimizi nimwambiyeni uka entsi yahatru, ridjuha pvanu, rihundru na nyumba za ntsi. Kapvatsi mndru pvanu eka tsi ndo watoto walio leo yatsuona nyumba ya ntsi pvanu Ngazidja. Basi, kwezi watukufu, eka mvua ngenyao nyumba yandiso futa, eka nyumba yandiso futa, wandru ilimbuliya. Eka kadja limbuliwa, le pvapva lelo usiha. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Marahaba mendji. Rambilwa kaya asikiwa babi fu hakuna, haukaya, ngapvo mkwetsi unu, ngapvo mkwetsi wa Ikoni. Sha tsikandza rongowe sharabu, sha ndekandza rongowe sharabu raha, Monsieur le Conseiller Yahya Mohamed Ilyas rahi djadja. Nana naibu rais, Maulana Hassan Wasuli Otemwenu. Marahaba ukaya, دع الكلاب تنبح وقافلة الرئيس تسير. Na mwarentsi, ezembwa zidwala uwa, sha ele gari la raisi, ngalendela usoni hudjuma honoré na rufanya. Kwezi, ngadjopara waziri. Waziri, Alwazir Shafi, Ahmad Shafi, Djae Ahmad Shafi, yadje yatekeleze he fikira pvanu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وصحبه وسلم. Kwezi waziri wahe mali yahe ntsi hatru, ma conseillers mlo pvanu, ma députés, makaimu wahe ntsi hatru, mawaziri wa zamani, ma députés, tengo litukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwono tsasi karidjaka pvondze, ngalo mtsanga uze ngozi, uswara karidjabuliya ze ndrongoo za ukaba ke badzadza la mtsaho, siasa pvondze sha ngasi mbandani hatru, yo handani. Sha mbandani hatru kawala tsoka za kika ndrongoo. Uliho ri stehi distanciation, undji hatru ngasina ze masque. Kapvana ntsi ilo na matso, yo na milima, ye bilan yahatru rafanya mahala igabili inu, ngedjidjuwao, ngedjambao. Eka renge ye diplomasi yahatru, kedjendo kile raisi wahe daula yake makamu raisi wa Union Africaine, ke diplomasia tu yo Bongo. Mze Bador. Kedjaruki. Shaka mdjare makofi maskini. Kedjadokiri, ikeka wa uswarifu mali mdziro. Ike juzi mwana Said Ali Sheihani hali wa mwezi wa mai, le 10, kedjadokiri. Izo ndapvo kedjadokiri mwezi wa mai nasaliwa, mranu sokemele kame jera tofanya, atoni ni mfele, sija ushani. Kedjadokiri. Kedjadokiri, ike ye migo mbali na mbali ya hesati yo Bongo, eka si mawaziri katsi hamwetere. Ngamdjo ni soke transport ngiyo dje. Juzi nikaza bwela satse na upande hatru la aéroport, eka mpasha msido sa madjina mvua. Yapvo yemba mititi. Shaka mina mamina nzoni ya shelezi ze magari na ule besime. Basi na kiyo, basi na ushangaza. Kapvanu ntsi, yo ufanya nusha kwa réforme. Pvanu ntsi, yo ufanya nusha kwa mabadiliho. Pvanu ntsi, wakoibadili wanadamu, walo hama dhwamana. Kuna ugoka Farantsa, udori kaleso hunu. Motosha, orija. Mwananya mlo iyo na mtafadhali mdjezani wa zorisa. Ngamna yoka na mpe mwalimu Hadji na mdjezani. Kana mfukani. Rabul Habasha na mfukani. Nini aja pvanu kutsozo zungulia. Mfukani na nerweni. Ngamka uzabili. Na mintsulo ka hashama shina mna mbe karongowa. Kamna udjuo moka ngamwandzo mlitowe. Paturi mne nafasi. Halisi, halisi. Zahamba. Kena ukiri ni watiwa. Hata 2024. Sisi kari mpangawe namna roka ugabile kampanya 2024. Pvanu mre sheta matoka ruka mwandzo mlitowe. Paturi mbe nafasi. Na uga pvanu kona mbao. Eka ngeri mfunga msiku ndo amba wafunga. Ai, imda kaza usiku, ngona mfunga abo. Ya, moto, moto, yabo ya mena indo. Nami amba kutwali wa kuna muwa, kuna sasa kuna muwa. Kamna djuwa ni yao. Kakuna udjo una djoka ngodjo ni uwe. Bo shatwiri. Nidjoka we shatwiri, mwana amba ngodjo ni uwe. Niketsu wa hapa sha nduzo mhono na matsi huwa. Na mungu ni paso djo wanife. Yo tsi ndziro shezo ndeza kweli, na mkeradhi, baba rikana manda maha mine. Rendjeza mwaha. Wakati yo mi tsika hamwe pouvoir shasha na ka l'opposition. Hadjudjwa usuku lale be mtime. E manda kabisa maha mine, yambe ukana mrohe mwenzanyu, mno hastahamilia. Bo silamu zahangu. Hata maha mibiri. Ndiritowa. Ngamtimizi. Na be uka kwezi swala la me pouvoir. Amada fumana rongo za bani. Amada sirilio. Harongoza pvanu kana mkera dherike vidzima. Ritarjamu ye vision yahe raisi wa daula. So sera ule bahati, sura bahati kamina ya hama maha mili na mezi mine. Président Azali yetsi hatwe sahe za hadju, katsina haki ya huredjeza hangwani. Kwezi watukufu. Tsi hatwe za gazao. Mono juzi, Farantsa. Ni maraisi wa heze ntsi za Afrika, waka, wadjarengwa pia, warengwa nusu. Wakati usi, sho wakati akamba Azali hamba nde mwandzani wahe. Pvake, ngamhwezo le djimba mi nambe ukaya, rirambuwa omgala, wadisa rangu Maore, udja Ndzuwani, udja Mwali, wandru waswili unu Ngazidja. Riwono wananyasi wahe opposition, kauzo ndrabo, alatsi ma opposant. Oyi, engo tsoka wena Azali djana. Azali, wamuhalalishe lelo djambe, ayi, yakutsi djau. Wandru wala wontsi pia wakaona idjana. Wakaona ili manlelo. Amdjole wadjo ka djana ridja, tsikamila hamazi assises nationales. Haka wala twa msana hata e sirikali he aramila ikadjeno sirikalini, atwa pwalawa. Mimi tsisubiria kusha tuko de karwa za sinaye. Kansi sanya bala ndro. E sirikali he akadja unda baba hanu, e pwa halawa. Mimi tsistabilia, tsina bo lo waziri. Notsi zirwadi. Ah, tsi zirwadi. Sha zidjau, wananyasi na mkera zimbeli ya vyo mdje. Mdje mwana opposition constructive pvanu, mwambe namna swarifu ze mali, ne namna rende sawo, ne ze pvanu namna zetiyao, mndru harumwa ze kanape, ba mndru ka, kamtsiko ulala kanape, sha niko mlo na mbalo hoteli, hau ba pvanu alalao, mdje zanyu, baka kwe maesha fana so zikari kayi. Na mkera mdje za baka na mkera. Bwa Shimedi, bo Ridja, bwa Sakamali, bo Swa, bwa Hate kana mdje. Na mdje mketsi wa mdori buskila hata 2024, mkene kati wahanu, sika tote za Azali tsena. Tsidja kwezi, lendela rara, lendela mbozi. Eba nge, ntsilazo kabalanga bo gendarme wangu lo mhono. Hambe référendum. Ntsilazo kanga wandru wendji, ministri zakaziwa. Ntsilazo zukaya ya président kandza itulwa bombu. Noridaza, namnambiye. Shintru sha bo dictature, ndo mndru wona nga raisi wa daula atsumla hwala kwetsu ndo hata pvontsi. Ye mndru wake kuna ndo djizunguliya. Mutsibili dictature. Namnambiye mndru yafungwa bure. Namnambiye mndru yatiwa damu pvontsi, bahari kasi masanguinaire. Kamredjeyi, kamredjeyi, kabila ni hanyu inu wadja zanyu, karina amredjeyi, karina mfungani. Rabbul Kaaba sha mfunga mndru. Eza zo ndo Azali tazali ya mbinguni woka ndo mara fasi. Shekani namna mdja mni buskile namna rirumao, na mdje, be bila hatu sisi kana bongi positive, na sina kati wa bila, i mandat 2024. Risali zuhu mbanu, ni panga garele yao. Izabana maji zatu, ni urasire, zwa Mohamed Othman. Uka, balani la harumwa nanga zindji, za mbali na mbali. Sha ye maha miraru mine rafanya pvadzima, sarelewana, kapvatsi se shawishi, ha Mnyezi Mungu. Ngawe ndawo. Risarelewana, ha Mnyezi Mungu. Sa tsikubaliana mi na Shaturu kasi wandru wadzima. Tsikubaliana mi na Shehani kasi wandru wadzima. Holo bora koronga bana, hambe rugo budja, be sheka teka wanu, shanga mdunde, kapvezo ndo hamba, mana zinu gozo saba pvadzima. Yo sarenge miadi, yo wanu, ngaridjo ndo tekeleza pvanu, mana limba kwa Mnyezi Mungu ala za hakusi kateka amo. Baba, ma président. Sisi, kanda sisi wale zungu wafanyao, mali Ibrahima, wibo la paro paranka, paro karanka inu. Bada wiya, ndio kana shulo wanalizo, kahambuli wa ma président, mwange mdo subiza babi, shaka na mdola wenga nunga no nayi hata hale, Mnyezi Mungu amwentsi na mnono, amina, yampve na adhabu, yampve na mashaka, amina, shaka le masuremo kasisi kaswili dzima, kapvatsi fayi, ngarongoa Mnyezi Mungu azusuka wadzima, shaka wandru kana tsola larife, babali hatru ambe na mroheri ndjiye, basi na maprogramu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bravo! Bravo, bravo. Baanda rinungu ye kalima yahe mouvance présidentielle, hapvasa inu ngaridjuwao ukaya Mnyezi Mungu hau mswafu wahe, haswifu ye mdru mzade, hata hamdjaingia sura ya kamili, yo yahahe. Tsibahi Azali haelewe lugha iyo, no, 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 hanisonike mdru mzade, e place yahahe, harumwa umma wa Shikomoro. Basi hamba Hambu na mundunge, hauka mi ndanyi, na mimi ndanyi, na mimi ndanyi. Lele wasi wa Hambu, ridjaeleka ya urongoleo, ya urongozizo, e mwana hatru, mdru mzade. Apvenge hapvasa, député wa hele djira la Hambu, Daula, Daula Muhammad Ibrahim, ngena kalima ya hapvasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watrende pvanu wamese wavirilia harumwa ndrongoo zindji na miamondo harumwa mdrumshe walio zambaka ngasi Hambu. No Hambu watukuza wandru washe. Ukaya ngarionao ngasina député mwanamshe, ngasina maire mwanamshe. Abo, andasengela tumuli baki harumwa cadre iyo, ili wandru wadjina wadjambe za, maire wahe ledjera la Hambu. Handani, ndo utsotende shukuriye ye mhuu wahe daula mana hatukuza mdrumshe. Hatukuza mdrumshe ukaya rangu hoyo utsorenge yezi 2000, Azali 1, riwono haka ungu wandru washe za intérim. Riwono hakana wandru washe ma ministre, riwono hakana wandru washe hata wahisi. Ridja ye Azali inu, maha mili ye bilan yahe, ngariwona uka ngasina gouverneur mwanamshe. Ngasina madéputé wane, harumwa 24 wanawashe, na rudo kana mdzima harumwa 33, hau hata harumwa 33. Alhamdulillah. Apvo en tant que mdrumshe ngami washukuria zindjema izo, mana Mwenyezi Mungu hamba, ولئن شكرتم لأزيدنكم. Nishukuria mhuu wahe daula mana ye orientation inu yaifanya itsongeza harumwa Afrika mdrumshe mkomori ngustehilwa. Riono uka leo ngasina mdrumshe vice-président exécutif wahe CAF. Yapvo wo utukufu, udja, haina heke mtukufu, mdrumshe mkomori yaka utukufu. Wandru wao djina ngari amini. Apvenge, ameni ratulila zonesa, oliwe mdrumshe ngena utukufu. Haukaya nge harumwa ze place de décision, riono ngasina gouverneur, riono ngasina madéputé, riono ngasina maministre, riono ngasina madirectrice, riono ngasina ma SG. Yapvo ngari amini ukaya he falke he mhuu wahe daula inu, mdrumshe mkomori, maudu ngudjo djuwa tsena yarenge, ya gérer ze société, yende harumwa, ya représenter pvondze, harumwa ze ambassade. Djapo ngaridjuwa ukaya hapvaha o parlement, ngasina mdrumshe vice-présidente. Tsi uka rutsoda apvo ngasi baisha, ritiwa sheo ka e vice-présidente, makamu raisi wahe le jumba la mawakala. Ze commission parlementaire zilo pvondze ngasi wandru washe zi représenter u. Apvo ri amini ke mdrumshe mkomori ngena e place yahe. Nasi ngarengo shabaha shinu, rishukuriye mhuu wahe daula, rindiri pare hadjiku, wandru washe, nane ma jeunes, oliho ye Mngu ritukuzo, riahidi ze fikira zahe, mana rangu bila maha mili ngariwono izo. Yapvo ngaridjo uke maha miraru idjao, ngaridjo ubashia, ritsanganye no wandru waume, oliho wo uri accepter, riune ntsi. Amese ngamdjo enda harumwa mada ya pvili ka, wakati traîner, apvo ngamdjo djwamba katso baki pvala pvala ne mdrumshe. Ntsahe radhi na utsaha huruma, ye ma notable warisaidiye, mana le jumba la mawakala rivoti ze loi zisitindrao ye uprotéger mwana ne mdrumshe. Ridjo tsaha ye ma notable wa accompagner ka ngarongoa ngu ke mahakama ngwadjo fanya hazi yahao. Ridjo tsaha ye ma notable wari accompagner harumwa ye combat inu. Warenge ze hadhari za ada na mila, warisaidiye, wasaidiye mhuu wahe daula, mana ngaridjo ka izo miongoni mwa ze hamu yalo nazo. Oliho mi mdru wa santé ngami pvanu. Amese ntsina udjuwa ni diwaze owade warema entsi, nshukuriye tsena ze juhudi zahe mhuu wahe daula. Mana ye kaya leo, ye Komori, karidja hundrana na makafa, hama nde ze ntsi zindrwadjina, amese he jitihadi yahe, ne washangirizi wahe. Ye heli warenga ze ndrongoo ame rangu pvo mwandoni, nane population wali waikubali. Sha ngaridi ritsahe za sa tsena ka ritsilashe, parce que yeka rilashe, pvangarendo utu, karina hubuliwa rarema ze ngoma, karina hubuliwa rafanya ze mashuhuli, na ngaridjo ka yo miongoni mwa ye ankiba yahatru, nde ze mashuhuli, ndo mbura iyo wahatru sontsi. Donc, amparo hadjiku, respecter ze mesures de barrière, ristehi wo misirini, ritriye ze cache-nez, ribaliye miswala, ristehi wo mabangweni, ristehi ze ndrongoo za lazimu pia, ili ridje vague, troisième vague itsidjo riona, ili ridje riburahiye, ridjo fanya ze mashuhuli, insha Allah. Na utsaha samaha. Eka na ushukuriya tsena ye mdzadze nambari wa handa wahe ntsi, mana mi ngamdjwamba ula ni avocat wahe mdrumshe, ukaya dingoni hahe mdrume ndiwe yahima yaritrendeza, yatsongeza mdrumshe apvaha yaburahiha. Donc, ngami wa ukani mshukuriya pvona wasuli pvanu, nimdeshele marahaba, nimwambe katsuru mwana mdrumshe mkomori, ili yashukuriye eze ndjema yarenda izo, mana mdrumshe mkomori leo, opvwamia liyo mguna yele mdrumahe, sha ngaridjuka yela he mumtini yo shive ili yari heze dju. Ngamdjo ziya pvo kwezi, na utsaha samaha, mana ngamdjo kaya ngaritsaha opvanu redja he mwanama Ikoni, député Maulida, ili mtsike mle, ngamkazi yapvo. Marhaban. Owenyi handziha, mwanyu mrongowa, wamba ukaya, heni mbwana, yandzo iwoneso, ne heni mbwana yandzo iwaswili, ndekaya itrendeziwa ni shababi. Na mimi uhali wetsini pvanu. Ntsina uso udjuwa huru ha pvanu ira hane ndjavumbuwa entsi ya Palestine. Entsi ya Palestine, opvanu kaudera waswili pvanu ndeka itrendiwa ni mashababi. Kwezi Ahmada Mbaye, ngurongoleo makadro wahe Komori, waharimwa le tengo, nani hambu tsena. فليتفضل مشكورا. Tengo djitukufu, assalamu alaikum. Ha amri yahe mudiri wahe le jumba la raisi, sheikh wahatru Mohamed Ali Yusuf, Mohamed Yusuf Ali, hanika amri ya ukani ne pvanu mtekeleze baadhwi za kalima zaho mwendo wandisiwa randzi 2019 hata omwaha rilo nuwo. Ngamfikiri kaya omrongoo wahangu, idjo bidi uke mde sha mde sana nike mfupvi. Mheshimiwa Raisi wahe daula, harumwa ye hutuba yakao mhantsi harumwa ze dhwamana za raisi wahe ntsi inu, harenge miadi mindji. Miadi ikao hapara Wakomori wamshangiriye, ili yarekebeshe baadhwi za domaine, ili yatre ndziani baadhwi za mwendo zidjofa ye ntsi inu ra leo ra mauri. Epvenge emaha mili, rihundrana na mdjimliso tsaunu ikao ngaridjo handisa he croissance économique. Ye daula waka wa place, au rikari hantsi 3,5% ya taux de croissance. Uliho nde mwanga wa covid, ze ntsi zontsi pia ziremwa ye mahutadjio yao, yaredjei dingoni harumwa nukutwa mbili, harumwa ulemengu. Kama ono ye rapport ya tourna juzi Paris, sur le financement des économies africaines, izonesi handro ya ukaya, rifanya recul ya 2% za taux de croissance yahe Afrika ya ujimla. Yapvo ye Komori ridjihundru harumwa shoda hasha ukaya ngasi harumwa 0,9% hwenda 1,5%, ikao iyo objectif rayi hantsi d'ici 2024. Yapvo kamwe randza angalie. Randzi 2019 hata leo, rilo na maha mili, esa riwaswili ye nusu yahe objectif yahe daula wadjikayisisa. Na pvo ribakisha maha mine. Leo harumwa mpango uwo, maha miraru, afwan. Leo harumwa mpango uwo, ngamdjo ndjia harumwa mapare, ikao ngaridjo utosa ye loi de finances ya 2020, ikao waziri wahe mali ne daula ha ujimla waitekeleza, yakaya prévoir 35 milliards yaheze ndzia. Apvaha zamba inu, harumwa shisiwa sha Ndzuwani, esa pvatrilwa 45 kilomètres za ndzia. 40 kilomètres ngizo en cours. Harumwa shisiwa sha Ngazidja, pvatrilwa 40 kilomètres za ndzia, 54 kilomètres ngizo ndziani, yapvo ngasina 36 kilomètres yangu hao Mitsidjo la Fumbuni, ngasina 20 kilomètres yangu hao Dimani wana wasuli Fumbuni, ngasina 20 kilomètres ikao ngedjo balia harumwa zindzia za Mbude hata Mitsamihuli. Eshe shisiwa sha Mwali, rikana 42 kilomètres, apvaha zamba inu pvatrilwa 20 kilomètres, 22 kilomètres ngizo en cours, ikao 10 kilomètres nde voirie ya Mwali. Yapvo ha ujimla, upande waheze ndzia, riwaswili kiasi ya 60% yahe réalisation yahe mapare, raha ridja waswili ye maha miraru yabaki yahe daula. Upande waho na idjana no shababi, ha utosa ze juhudi zahe mudiri wa hydrocarbures harumwa société ya nyumeni, harisaidia halisi. Harisaidia halisi ya ukaya itsongeza leo, ngasina hisabu sha wandru 3500, randzi wo mwaha 2019 udja leo, yaho wana ikao watru hazini. Rendo angalia upande waho msomo. Ikao inu domaine makhsus. C'est vrai. Ngamdjotia ndjio upande wa université. Unu mwaha université ya Komori, uliho ndo wade. Waziya wana watsupashia, rishindi. Ikao ngaripvosao hamara sa, zipindisa ye waziri wa hemali. Université ya Komori ilahiki wanazihu 11 na 15 harumwa université yahatru. Wakati ikao, rikana capacité ya université ya 3000 étudiants. Leo ngasina wanazihu 13 na 15 harumwa université yahatru, heze juhudi zahe daula yatrendelwa mheshimiwa raisi Ousmane Azali, zishangiriwao ne gouvernement yahatru. Rendo tsengelea upande wahe ze secteurs sociaux makhsus, nde éducation, apvo ngamwendo harumwa ye nukta yahusu ye santé. Santé ikao, eze hazi za pvandziani ngamzirangwao. Rikabili l'hôpital makhsus, ikao ngendo ya hamare ze mbawa za unono zontsi pia za ntsi. Apvaha inu ngedjo rilazimu, hau ngerilazimu, heni sa ya l'hôpital idjo waswili, rishinde rirecrute wanazihu 5204. Yapvo ndo ukaya, hautosa ze hazi ikao nde zifanywa ne wizara ho unono, watru habari na madjindziani, ya ukaya kiasi ya wanashiwi, ngelazimu watolwa, wende warenge ze spécialisation za lazimu, ile l'hôpital iyo ridjo shinde rikingi. Hautsaha ntsike mle. Ngamdjo henda na ushukuria ye raisi wahe daula. Hauka ngapvo upande muhimu, no ndo upande wahe amani. Amani ikao ishangiriwa ne mudiri wahe le jumba la raisi, mze wahatru Mohamed Yusuf, Mohamed Ali Yusuf Belou. Lifanyikao, ngaridjuwao embayi za miharibati, embayi za mafitsi, zifanyishiha harumwa entsi. Sha ha Mungu na mtrume, Mungu nawabariki, ze jitihadi ikao ndo wafanyao, le jeshi lahatru, warenge ze zahao dhwamana, entsi inu idjo harumwa amani hata mpaka leo. Eka tsi ndo uwade unu, ridjo amini ya ukaya, wadjeni, wadjoka wadja harumwa entsi inu, hena mna ripviriliyao ye amani harumwa entsi inu, kwadjadjoka na idadi. Hautsaha mtimizi, ngamdjo henda harumwa inu rambwao de performance. Ye mwandzishi wahe daula, ikao ndo ulo ne jukumu ya uhamara ze mbawa mbali na mbali. Hakaza objectif makhsusu yaho mwaha wa 2021. Omwisizoni nka ndo nuru lio, no ndo ukaya ngarandzo rende mbio harumwa inu rambao de performance. E cadre de performance ya izo zifanyao. Na iyo thématique ikao ngeparao wandru wontsi pia. Owa msomo waengeze ze jitihadi. Owa unono waengeze ze jitihadi. Owa heze planification waengeze ze jitihadi, ili riwaswili, au eka ngaramba ye performance yandzo ye ne dju, yapvo ndo waswili harumwa taux de croissance la ikaza, ikao ramba ngiyo 3,5% d'ici 2024. Ha ujimla, wo ndo urumwa, na nikiwa ni mudiri wahe le jumba la raisi, nane mwandzishi wa daula, ili ndje ntekeleze baadhwi za nukta pvanu, ye namna ye daula yendao, ngayo ha ngayo, ili, insha Allah, pvanu na 2024, ye bilan iyo, rishinde ritekeleze. Ha utimizi. Ndo ukaya leo ngarifanyao nga ye mwezi 26 ya mai. Yo nde mfumtsa midjao. Muhuu wahe idara azi udjuzamba pvanu ngarudjo na ufanya sherehi ya maha mili. Eka heni mwa mdunga pvanu, mdru ngudjo elewa ukaya isa ritekeleza mafunvu 30 harumwa djana, harumwa manda ya maha mitsanu, harumwa maha mili inu. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaka urongoa hamba ukaya, yeka kweli hadja, ngamwe ukitenga. Mweshe barnamaji, eza hadja, neza fanyiwa, nezo kafanyiwa. Ngadjo karibisha ye muhuu wa idara hazi, harumwa le jumba la ho rais, As-Sayyid, wa Sayyid, wa Sharif, Yusuf Muhammad Ali, Bello, ila kadri. Watukufu wajamalifu mwahudhuria pvanu, heze pvamwana mlolizo zontsi pia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ehandani ndo utsaha swamaha, Tsika utsaha ndje pvanu ha haraka, hama nina mna ndrongo fanya, sha tsiri mwana hazi, zimtsongesa, hata tsambiye mwana mashehani, kana malisele budjiliyo, bali lazimu, riwahi, riparise, zirelida wa Ikoni. Apvo nge swamaha iyo, tsika utsaha, usoni mwana. Eza pvili, ndjaka udja hunu ndje nifanye bila. Ngwadja ile mwana mavira pvanu, haifanya. Hakanyi udjo fanya bila ya maraisi. Hakanyi ndo wangu, nde bavu lahikana maraisi mararu. Apvo nge zo ndjo hamba, ngilazimu mdjifereshe, mfurahi. Hauka safara leo mzayandru. Ni mkomori yamba ke iwo ndandro, rahana ure ndandro. Mimi tsilamba zindji. Izo tsambiya wambadji. Ukawabiri yezi zindji pvanu. Leo ndo handani kweli Mbadjini iwono mwenje 24 sur 24. Izo ndrongo za ziparuka na Mwenyezi Mungu ndo djaaliya ula mwenje ulo Fumbuni, udjo ule ngwa udje hunu. Na barnamaji ya sandja ndziani, ndo na mwenje wa djuwa, wo tasi, na mwenje wa madji, wo masihu, rilawe etabu ya. Yo ndrongo muhimu. Yo ndrongo muhimu ya ziparuka mtsini. Iyo révolution kuu. Eya pvili, nimwambiyo nika mzambo. Eya pvili, nde bila kangwa pvanu. Ngapvo tsuwo yamba ukana servir avant de se servir. Sha hadja atsodjirambuwa yeye. Waka pvanu, ngapvo yatsotiya gaba la udo hawo Mbeni. Ngapvo yarenga, yatso hawo. Ngapvo yaroha na avion, yadja bo mangoni hawo, yatsi yata uwasuliro hawo. Emadhwamana ko pvanu, tsena mtsishangaye. Na hunu alimamu, wakati yahadja, hatre imani, washili. Hatra emitsamihuli, ona hahaya hunda mitsamihuli. Harumia mapesa daula yakaurenga hahaya udja Moroni. Halawa apvo hende hatriya evuwari ya Domoni. Hatriya uwani hunda baba ula mtsanga. Apvo ngapvo ondro. Hadja hatriya Fomboni hunda Miringoni. Baada apvo, ndo pvahanu, omahalani pvwaka taabu, mwawone mbapvi ya la Moroni, yadja Mtsudje, idjoka ulawa Mtsudje haraka pvanu, yende Uroveni, ilawe mtsanga djwa Dimani, idje Uroveni, Ingazidja idje. Itso mdja leze poni, apvo ke mzambo. Mzambo. Ula kayeza pvasha yule kotsana ambe, ni undu handani tsena. Harumwa entsi yahatru. Rikaya, si hwambwa kana un pays en voie de développement. Halafu wandru watunde akiba hatru. Watundu enamna rendao. Watundu omwendo wa maesha ulio harumwa entsi inu. Wamba ukana, owamanga entsi yahatru ilawe harumwa zentsi za kimaskini, riwaswili harumwa zentsi intermédiaire ha matière ya nkiba. Iyo idja ho mvuli wa Imamu Azali neze juhudi zahe wizara ya mali yatrendelwa ni mwana masheha. Ala kulli hali, yo ya nizam. Yo kilo za paro djiri. Ha? Izo zilo za paro djiri. Kidja paro djiri harumwa entsi inu, harumwa maha mitsanu. Walipve wandru maha mitsanu. Wapatse wandru maha mitsanu. Wafanye avancement. Halafu rende, wapatsa juzi. Wanu wakana nationalité wakauhuza. Wakana ne kwela ambili wakauluza. Wadjashinda, watsonisa, bado mwadjizo. Apvo nge ala kulli hali, hambu na mtele mdjire mekoti, maberi za yandro, ilelendo, ilisani. Msinyese, baze nuko zili kaula zili ni mtele mziani, eto mreniani le koti. Mretsi mro diboni, msikiri, wambo watsifanya hata. Watsurenda hata. Walipve haraka ura voti zahao, harumwa hidza. Na bushi. Watsodja pvanu bari pvaroma hiyo. Pvatsu toleke zitsware tuma wadjane. Inga itioje, samba konyeza ngozini. Kojidai. Yewe ngorongo wadi. Namnambiye. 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 Parce que pvanu nge lazimu rihafadhwi ntsi yahatru. Ntsi djeri shangaziwa. Apvo nge zinu tsika utsahani mwambiyeni zo pvanu. Izo nde naka utsahani mwambiyeni. Sha, ngapvo ndrongoo ndjema zaniso pvenuha. Wananyasi warenge walo opposition handani, kwadjaka kubali ka Alimamu Azali ye raisi. Juzi wafanya conférence, wamba kana sisi rifanya hindru ndo Front Uni de l'opposition. Awu wakubali ka ngapvo raisi na warumao, pvao kwatsuruma. Iyo nga umuhimu. Halafu warambia, uka le 26, wadjo ufanya bilan, mngodo wa mibaraka. Aka iyo nde heli ya opposant démocratique, ngudjo fanya izo rafanya, yareme izo ratsufanya, ngula djele tsena unde fikira ndjema rinike, ridje rizidunge, ili riangalie ntsi yahatru. Apvo wananyasi juzi wazamba, apvo ramba kana, Mwenyezi Mungu hawatowa ze fikira za pewu, nguwatiyo fikira ndjema, ngani mwambiyo ke uko unika mndru, Mungu yezi, Mwenyezi Mungu, apvo nge ika ulazimu wadje ritsanganye pvwadzima, rilele ntsi. Rabi tsena wamba, ukana inu ntsi ya amani, ketsu lazimu wandru wafanye hila, na pvanu wandru hamba kana, wadjuka hudja waridunge, pvatsu wambia kana, karina utsolala, rife djadziwa. Apvo kandro wana eka mlivohe. Aka inu ntsi yahatru nanyi. Apvo nge waelewa. Waelewa, harumwa ze ndrongoo izo wazamba. Ngalipve wabeshelo marahaba. Na, nimwambie ke nde ntsi ya rakaniyo, wakati waka uruma, karidjaka ubapare, karidjaka ufwabwe, karidjaka mandzi harende ya mndru. Sha rihimi ritulili, apvo ndo washashi, riamini ze fikira za Imam Azali, haka udo amba kana rudi midjini, nera djuwa wandru watru habari, rirendera la ulo wa, walo wawade, ribirilo wafu, rendo madjilisini, rambe ze fikira, hata Mwenyezi Mungu aja ilani wasiliba. Eke waka heli iyo, izo ndizo riomba, uka iyo nde amani yahe ntsi, kabla ushinda wawaswili, omahalani rawaswili. Apvo nge iyo, tsi wamwambiani, ukana ntswandza nikemle, sha, ngapvo mba habari. Ngapvo mwananyasi tsena ho opposition. Yasubutu yamba kana hari kushitaki harumwa communauté internationale, bari président Azali, katsi président. E communauté internationale handani si Afrique, c'est l'Union africaine. Apvo lazima bali mashitaki yahe. Ende Beit Salam. Ala kulli hali. Ende Beit Salam. Akalizo. Haukana Imam Azali, wetsi ya kila président, vice-président de l'Union africaine. Sha zindze ntsi pia zahe Afrique de l'Est, ne Océan Indien, wawono ka we shujaa, we mndru ulo na expérience, we mndru alazimu yaritende, wamtsunguwa, wambeya. Apvo nge mwananyasi sona bakada, ariyenge shefu, ari wasente baraza wala mdji mhuu, ule shinda aretiyo. Sika, ule harumwa ze voti ushindwa. Le gari laho lifa harumwa batterie, raodja waswili. Apvo ndo kukazi munda ukana baraka. Ha? Rakubaliana kidemokrasi, ratowa fikira mbi, wadja warangariya, ralele ntsi, Mwenyezi Mungu yadjaaliya, entsi yende usoni, baba ngapvo ndrongoo zaritsanganya. Ridjo uzamba. Ngapvo ndrongoo zaritsanganya. Pvale problème ya covid inu, ketsu zingara sirikali rantsi opposition. Ridjo uzamba, rone namna lazima rifanye. E problème ya sarakati, kedjatsaha opposition, wandru wa Komori. Hata inamna ya uswarifu, ze swala za udjipanga, rende harumwa yezi, izo ndrongoo lazima rifanye. Apvo nge bisi djo biwa wananyasi, ukana, le djimbo la twaifa, la basi wandru wadzima, si dini ndzima, ono, si luha ndzima, apvo nge naritsanganye pvwadzima, eza lazima ziritsanganye, rizitsanganyihe, ili rezendise usoni, parce que shiri différence nde namna lazima uswarifu. Sha uswarifu ezi, si ravotiwa, nde ridjo tende riswarifu, lilo djo kama fakana si rimpare, ili rendese ezi pvwadzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baba. Ni wangu hangu ndo tembeni hunu, heni mndru nasome, Kul a'udhu bi rabbil falaq, mpaka nina kusida insha Allah, nizambwa ba. Huruma na nikiwa ni mwanama Ahmed Mbaya kalima pvanu, batanti kede sukaya, mwananyasi, mkuu présidence, Mohamed Ali Hassan, pvanu nge pvanu, sha mkuu huruma ni mkuu wa daula, sha songe ziungu, zizoba. Hamwiso, kawe mfana nasi, Ndo ridje pvanu ritekeleze, Sheikh wahatru, Al-Khatib Ali Abdallah, فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف المصطفى وبعد. Kwezi mheshimiwa mhuu wa idara hazi yahe mhuu wa daula Al-Imam Othman Azali, wadhwaminishiwa ye difa ya twaifa. Kwezi mawaziri watukufu, madéputés, maconseillers, mamaires, manotables, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha wakala wahe ntsi nyi tukufu ya Hambu Sururi, tsiniswa pvanu ndje na kalimatu shukru. Amma hulawana ne hutuba ye mwanama dhwamana wahe idara ya hazi yahe mhuu wa daula yadja nayo pvanu, bila shaka ngaritsufahariyao, hauka ye Hambu inu ya madzina mararu kwezi. Inu Hambu ya Komo. Ye fasiri Hambu ya Komo, ye Ngazidja inu piya wakaudja warenge zi wale, Mfuriapa, Mnazi, Pwapwayi, piya wala wala harumwa ze ntsi zawo, zika warengwa harumwa Hambu pvanu. Idja ikazwa le dzina lambwa Hambu Mfulusi. Ye mana Hambu Mfulusi, inde ntsi yakana usine yaka uruma wandru Salimani na Shongodunda. Pvaka société, donc, ini mndru akautsaha hazi ya hundra riali ya rumiye, akaudja Hambu Mfulusi, yedje fanya hazi. Wangazidja, no wamasiwa ndo wamba Hambu Mfulusi. Leo inu ngambo Hambu Sururi. Hambu Sururi ha ilmu, ha maarifa, ha ustaarabu, ha udjuwa urenga wandru, na hudungana na wandru, na hukantsi na wandru. Apvo kwezi kazidjarishangaza ye bila mwadjaniyo pvanu. Rika uyilinda, ngasina tamani izo, na zidja na zinga zofanyika. Na mi urongowo, tsidotsoka mi notable wahe Hambu, sha pvanu mi mze wahe mouvance yahe Hambu, mi Radhi, ngami pvanu ha dzina la Radhi, halafu ngamrongoloo ye mouvance yahe Hambu ishangiriyao ye siasa ya mheshimiwa mtukufu Al-Imam Azali Othman. Apvo nge ntsina zindji za hondjeza, ezamba zambwa, ndo suka ngarimbeshelo marahaba, mdja hanyu, mdja hanyu, mdja hanyu, ngamdjo waswili salama, insha Allah, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaban. Madéputés wontsi piya warenge funvu harumwa ye barnamaji inu, miongoni mwawo nde mwananyasi Mbadjini Mistahi waswili, sababu ni zambi zinu ngozi. Afande Hassan Abasa ye barnamaji ngiyo na mwawe. Kwezi mawaziri ikao ni mwadja pvanu, na madéputés ikao ni mwadja pvanu, no ndo ye cabinet, Afande Hassan udjo mstakabali hunu terrasse. Litengwe litukufu, ikao ni watukufu wontsi piya, ngaridjo udunga arshak na wananyasi harumwa baraza, terrasse ilo, bapvo nidja, wonidje ula kwezi watukufu.